Модное нынче слово и очень важное понятие «интеграция». И именно интеграции была посвящена состоявшаяся недавно в Русском драмтеатре презентация нового учебного курса эстонского языка для неэстонцев нашей республики. Он сделан в рамках проекта «Intellect», и это курс индивидуального изучения языка, и он построен на восприятии языка на подсознательном уровне. Но более подробно об этом в нашем следующем материале. Этот курс построен на запоминании 2000 наиболее употребляемых слов, необходимых в каждодневной жизни. Слова же записаны на видеокассеты, и при записи использован так называемый эффект 25-го кадра, который глазом не читается, а запоминается на уровне подсознания. Считается, что таким способом обучали иностранным языкам будущих разведчиков. Человек проходит через несколько этапов обучения. Прежде всего, когда мелькают там кадры, 25 кадров в секунду, там читать невозможно. Это действует на подсознание. И человек даже не понимает, он изучает язык или не изучает. Наукой доказано, что даже вот 93% информации можно получить вот так подсознательно. И человек, когда изучает в детстве свой родной язык, именно вот таким образом, подсознательно и его изучает. После этого подсознательного этапа следующий этап будет сознательный, когда человек слушает диктора, смотрит на слова, слушает диктора и только внутренним голосом проговаривает те слова, которые появляются на экране. Следующий этап, когда он уже вслух проговаривает эти слова и в дальнейшем по карточкам проверяет, что он усвоил, что не усвоил. Хочу еще добавить, что вот эти 2000 слов, они отобраны таким образом, что человек может после прохождения еще курсов разговорной речи сдать на категорию. Это большое подспорье человеку, который вот не имеет очень много времени и тем не менее хочет язык выучить. Когда есть дома время, свободное время, он может спокойно, в индивидуальном темпе работать с этими кадрами, которые вот появляются у него. Производственные расходы по созданию этого курса оплатил канадский бизнесмен эстонского происхождения Ylö Isberg. Он основал свой собственный фонд Ylö Isbergi интеграционный фонд, то есть интеграционный фонд Ylö Isberga, и уже много лет помогает Эстонской республике. Ma olen üle aastate vähekese aitnud Eestit, ma olen eriolümpiaadiga koostööd teinud, Eesti Vähiliiduga, samuti ja ma ise tegutsen arstirohtudega ja ma olen annetanud mõned arstirohud Eestile. Ja ma leidsin, et praegusel momendil oleks just väga tähtis ja oluline probleem oleks just integreerimist, eks. Ja minu mõttes see esimene tähtis samm on just keel. Niimoodi, et ma leidsin, et see oleks kaasaegne ja oleks vajalik ja sellega hakkasin tegelema. Kas annab midagi teie hingele näiteks? Eks annab midagi. Aga noh, elu on lühike ja lihtsalt rahast elada ja teenida raha, ega see pole kõik. Sa pead ikka aitma, eriti nõrgemad, vaesemad. Me oleme inimesed, meil on vaja seda teha, eks. See pole küsimus, minu mõttes. Rääkige palun programmist ja nagu oma osalemisest programmist. No, programm on niimoodi, nagu näed, ütleme, keelekursus, mis oli alustatud Venemaal tol ajal. See on nüüd, ütleme, üle viidud eesti keelde peale. Osadus minu poolt oli, ma osaliselt finantseerisin seda, eks te. Me tahme seda edasi viia integratsioonifondi peale, mis on praegusel momendil on tegemisel see fond. Ennem tuli minu isiklik investeeringufondist tuli raha seda aidata. Praegu on ainult teie isiklik raha, jah? Minu ja osa. Miks see programm nii tähtis on praegu Eestis? Kas, noh, kui tähtis ta praegu on? Kuule, ma usun, et küllaltki tähtis.
Nagu kuulsid kõne ajal, kui kuulsid, ei kuulnud veel. Okei. Siit väike kõne arvestakse, see on kuskil, ütleme, üle 100 000, ütleme, mitte eestlased, kes tahaksid olla Eesti kodanikud praegu. Ja esimene aste on, ilma küsimata on eesti keel, eesti keele oskus. Niimoodi, et ma arvan, et see on tähtis, et neid aidata, et saada Eesti kodanikuks. Ja siis nad saavad selles programmis osaleda, jah? Absoluutselt. Ja mille tasu eest nad saavad neid lõpetada? See on videokursus ja see on tasuline, aga see on rohkem, ütleme, teiste rida, need räägivad sellest. Ja pärast nagu Eesti integratsioonifond võib seda finantseerida ka? Osaliselt. Senini me oleme finantseerinud seda paika panna, eks seda. Tulevikus võib-olla osa tuleb sealt. Ma loodan, et võib-olla osa tuleb, eks näete. Eks tulevik näitab. I was born in Canada. My parents are from Estonia. I have a little speech that I'd like to read right now. See on eesti keeles. Mu eesti keel pole kõige parem niimoodi, ma loodan, et kõik saavad aru. Aitäh! Lugupeetud daamid ja härrad, lugupeetud härra välisminister. Integreerumine on tänases Eesti Vabariigis üks päevakohasene teemasid. Hilutised, põhilised, mitte-eestlaste piketid Tallinna USA sarkonna eest näitasid, kuivõrd suur on erinevate siin elavate kogukondade mõtteviiside erinevus. Võiks isegi öelda, et vene rahvusest noorukite tundeavabus oma slaavi suguvendade suhtes tuli suurele osale eestlastest üllatusele. Meie integreerimisfondid, samuti ka Vene õigeusu kultuurikeskused ning osaühingul Intellect on au teile esitada vene-eesti keelekursus, mis peaks kiirendama, lõputama neile integreerimisprotsessi. Keeleoskus peetakse integratsiooni võtmeks ja meie poolt pakutav võti peaks olema lihtsalt käsitlev neile inimestele, kes oma keelevõimet eriti kõrgelt ei hinda. Samas tuleb tõdeda, et keelekursuse abil omatakse siiski vaid passiivne keeleoskus. Edasine sõltub juba igast inimesest endast. Me kõik hindame ja ihaldame stabiilset ühiskonda, mida pole väga võimalik saavutada ilma integreerimiseta. Paljud meist on ikka veel lähimineviku kütkes, kus integreerimine tähendas sisuliselt sundvenestamist. Nüüd nähakse katseid integreerida Eesti ühiskonda mitte eestlaste samuti ohtu Eesti rahvusele. Selle püsima jäämisele on koguni oodetatud sedagi, et nii tekib meil integreeritud muulastest suure idanaabri 5. kolonn. Taolaalane ettekujutus on väär ning hoopis suurendab Eesti Vabariigis mitte kodanike hulka. Integratsioonile pole vaja seada tõkkeid. Suur töö on selles vallas ära tehtud eestikeelse meedial, kes teeb mitte-eestlaste probleemidest juttu väär, rõhutades nende olemasolu siin meie kõrval, vaid siis, kui toimunud on järjekordne kuritegu. Üleval on palju küsimärke nii siin elavate eestlaste kui mitte-eestlaste jaoks. Kui me neile otsekohaselt ja ausalt ei vastu, on lootus jõuda heaolu ühiskonda vähenema. Ühiskonnast ei saa elada nagu kartulit kotis, küll üksteised kõrval lausa künanukkide naabri tunnetes, kuid siiski igaüks eraldi. Eestis arvatakse olevat ligikaudu 100 000 mittekodanikku, kes on huvitatud Eesti Vabariigi kodakondsusest. Sellest, et elada meie ühiskonna täisväärtuslikud liikmena. Integreerimisprotsessid on teravamalt päevakorda tõusnud viimase paari aastal ning on tehtud ka palju jõud aastat suurenenud ning mõistagi ei tee see veel
liikmesmaade kodanikele, aga Eestis täisõigusliku kodanikuna tuleb osata riigikeelest. Nad teevad tõsiselt pingutusi, et üloistmegi integratsioonifondist. See on välja kasvanud ligi 1,5 aasta tagasi loodud investeerimisfond Eesti eriolümpialasi ning nagu suutsime ja oskasime, oli juba Eesti Vähiliiduga. Üks projekte oli näiteks Eesti kunstnike tööde nüüdkõna. Esimesed samme suuremahulise sammus integratsiooni plaanis. Me ei taha mingil juhul dubleerida mitte eestlastena algatust sõna kultuurikeskuse esindajad. Ma tänan teid tähelepanu eest. Thank you very much. No, ma siis, mul on väga raske midagi küsida pärast seda, mida see keel, mida me kasutasime täiesti ilma igasuguste kasutamise võimalusteta siiski on püsinud, ega olegi nii raske omandada, kui üritada ja Eestis on tunduvalt kergem rääkida eesti keelt, kui seda üritada. Selle keele ära minu meelest on tulnud, nagu ma saan aru, siin on uus metodoloogia, on asju edasi, nii et see on meeldus põhjus, miks tuleks eesti keele õppida, sest saades Eesti kodanikuks, saadakse ka Euroopa Liidu kodanikuks vähemalt 4 aastat. Aga ma tänan teid ja tänan teid selle võimaluse eest siin teie ees kõneleda. Сейчас, после того, как столько, в общем, возлежального сегодня появились вот эти вот красивые кассеты с этим ускоренным методом обучения эстонскому языку. Конечно, в 2 словах это не объяснишь. Огромный труд людей вот с эстонским вариантом. Здесь у нас находятся представители президента режима Евроинтеллект и Евроинтеллекта всего господина Алексеевича. Но у нас здесь есть труженик, когда остро стоит вопрос об изучении эстонского языка. Это заводится правительство, Дубурский, и вот мы, точнее, еще у нас были, когда мы регистрировали нашу организацию, все эти определения иногда подразделены. Значит, я член Совета Центра русской православной культурной школы. В общем, он сложный, как мы обычно, непривычно. Но и на уровне подсознания. Если подавать информацию чисто и будет работать по подсознанию, информация будет восприниматься нашим подсознанием. Причем в известную театральную галерею случайно приезжает все-таки 2 слова. Я вижу, подошел художник Владимир Башев, известный в Эстонии, а что и Володя, это как-то нехорошо, может быть, так, Антова говорит на живого человека, но, например, вот этой живой интеграции, молдаване, живущие в Эстонии, русские, то есть делают, и, как говорят искусствоведы, очень счастливым образом сочетаются вот эти вот разные пласты национальной культуры. Так что вот Владимира там, можно сказать, тоже с вопросами. Ну и что же, здесь мы больше, well, take one chance, just to be polite. Maybe, well, anyone wants to say something?